Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ummid gorómor onora hér afiyot asó buli, alhamdulillah, añí gom así. Cin, cinor awaz, cin zibá niki ada óibo, íbar óde mokhraj óilde ki jimor yián. Jimor mazé hoiyé de ki zubanor zeén niki bic asé, moiddómgán asé, yián ortal lagibo, yá yó cinor mazé óde zubanor moiddómgán ortalor mazé lagibo. Te baade cin íba ada óibo. Cin, cin. Yá baade sod, sod. Te sod neelibo de zar zeén niki ada óiye, zubanor nok zeén asé yián nise dabiyóre, asán zubanor mazé hoiyé de nise dabiyóre foribo. Zenikka za neelai óde niki sod neelibo. Forok sirif etún óibo de ki za zibá zaibo mukore thóra bout kúliyóre giya goribo, lekin sod zibá neelibo íbare mukor bútore fur gorí neelibo. Kiyólla inore hoó de hurufe mustaliya, age zaiyóre onoráttu malum óibo. Sod, kissú siçir awaz neelibo muthá goríyóre. Yá baade dod, íbar mazé aksar giya de hodúne fore ki bilkul dod fore, dod ó golti, ar hodúne fore de zod, zod ó golti. Te wajá óilde ki onorar mokhraj zodi onor sóiyi zagar mazé zodi onora íbar mokhrajore zodi zagare zodi sóiyi torikate sini faijjón hoilé motor onora íba cíki zaiba goi. Asán dunó torfóttu ada gorí fare, sobse asán torika óilde ki bañi torfóttu neelon. Yián neelebár torika óilde ki zubanor zibá niki hañsa asé ya, endilla hañsa asé de, iín oror, yián mazé hoggúa dat asé ya, oror, nisergán no, oror dator, marir dator mazé lagibo. Hañsa. Zinor hoó de ki zawahik, endilla buli hoó. Inor mazé engori hañsa lagile motor ki neelibo? Dod. Ala onora awazore cúndor fúno. Dod. Na dod neelle, na zod neelle. Baáz ki fore de ki wala dollin fore, baáz ki fore de wala zollin fore. To dunuwa golot. To sóiyi torika óilde ki dod, na dod, na zod. Bilkul. Yá baade tho. Tho zibá niki ada óibo, íba óilde ki ar agottú duwá niki horof guzori giyói. Ta, dal. Toi dunuwa horof óilde barik. E zaga ekkán, lekin íba muthá horof, age zaiyóre onoráttu malum óibo. Zubanor aga, toi oror dui dator gurar mazé lagibo. Zenikka fore lagai engori, yá baade mukor bútore ki gora foribo, onoráttu muthá gora foribo. Zenikka fo, fo, yá baade zo neelibo de, age duwá horof guzori giyói, fa, zal, dunuwa norom, íba yó norom, zo yó norom. Forok óilde ki, e dunuwa barik horof, zo íba muthá horof. Te íbare ada óibo de zubanor nok, yáni yián matar na, to duno dator agar somoi lagaibo. Zenikka foila agottú lagon, yá baade bútottu ki goró? Muthá goró. Wo, wo. To inor gol torika asé de ki, onora azo noya noya, to thóra bout uçór uçór zodi inor horof inor ada gorí fele, yáni muthá horof zin ókkol asé, in age zaiyóre hoiyum. To inor mazé to onoráttu hon zodi huth zodi gulo rong hoile kessú no óibo, age zaiyóre onorare incállah cíkaiyum. To ibar mazé wo engori. Yá baade ain, yar agottú zibá niki horof uggwá cúwa, ha buli hoiyé, zibá niki boror dana zibá niki hoiyé, íba dabaite hoilam. Ye ha zaga yó de, ainor zaga yó de, ha zaga yián. Ain, ha. Ye dunuwa horof ine Kuran Córifor mazé onora beci kúbsuroti ki goribo? Foida goribo. Zenikka au, onora sida de au foron hoile motor golti ói zaibo. Te ainore yó, in norom hoile motor, engoriya thóra bout kinse dabaiyóre ain ada goribar torika óile ain hoi faribo, yá to harkat lagaiyóre. A, i, u, a, i, u, engori ki gori fare? Ada gori fariba. Yá baade ghain, ghain neelibo de, zenikka ha, halakar cécottú ada óiye, yá yó ghain íba yó de halakar céc gori ada óibo, lekin bútottu ki óibo? Muthá óibo. Zenikka gain no. Gain hoile motor goloti ói zaibo. Ghain, aksar añárar maa boin ókkole ibare gain fore. Te ói zaile ki ba golot, te ibare bútottu bútottu ki foribó? Muthá gorí foribó. Zeénekká ghain, ghain. Yá baade fa. Fa niyalaibar bilkúl asán torika. E or zena niki samne duwa dat dekón, dhoóñr dhoóñr mikká, inor zena niki aga asé, in óilde ki, e nisor huñçor fetor mazé bazibó. Zeénekká engori. Honikka to guccá aiyé de, enékka engori engori hoó de. Yá engori aramse engori niyalaibi. Fa, fa. Yá baade aibó de kof, kof, kof niyalaibo de, zeén niki zuban zeén niki asé, añára hotá mazé zir hoó de re. Yián óilde aga, ar gujja óilde ki bútore. E bútore zeén asé, yiánor or mazé ki hoó de, thapka háibo de. O mane or lagibo de re. Zeénekká kof. Bútottu óde ki goríbo? Ibá muthá hórof, in aga aibó, onekkáne. Agottú engori mockka goró. Kof. Buijjó né? Yá baade zibá niki kaf asé, kof de kafor mazé forok saiyó. Kof óilde zibá niki dhoóñr kof asé, ibár mazé dui nukta asé, cóñço zibá niki kaf asé, ibár mazé ek nukta de nái, nukta sára. Kof zibá niyalaibo, dhoóñr kof zibár mazé dui nukta asé, ibá óilde ki zubanor gujjar olor taror lagibo, ar zibá niki cóñço kaf asé, zibár mazé nukta nái, ibá óilde ki zubanor gujjar ektu age, thóra bout age aiyóre, yar or hissár mazé lagibo. Ibár mazé kofor ucca, ibár abas hótom ói zaiboi, bolke kaf, abas forok goró, zibá niki dui nukta asé, ibár mazé óilde ki kof, kof, nukta sára ibár mazé kaf. Cúndor mockka goró. Yá baade lam. Lam zibá asé de zubanor enga harain or, motolob zawahikor mazé, zawahikor gurar mazé lagibo. Lam, onora hoó de ki sobse duno torikar mazé duno dhákottu ada gorí fare, lekin best torika óilde ki bañi karbattú ada goron nan bilkúl asán. Ótolla aksar kari ókkole hoó de ki tajwidor mazé hoó ki ada goríbar sobse best torika óilde ki bañi karbattú ada goron sa. Lam, lam, baáz ki hoó de lom fore, lom no ibá. Ibá óilde agor kaida ibá lofze Allah ka, zibá niki lam asé. Ibá baáz thaim mazé fur fora zaibo, baáz thaim barik fora zaibo, in aga aibo. Baáz, baharhal, ibáre ehón lom no foijjó. Engori lagaiyóre lam, tor agottú cúru cúru zibá asé, ibá theça meça gorí niyalai félo, engori. Foila agottú zagat lagabo oboicco mazé, engori lago. Yá baade, ek motta ada goijjó, dui motta ada goijjó, tin sair motta ada goitté goitté onekkán onottú ki ói zaiboi, ada ói zaiboi. Lam. Yá baade zibá niki mim asé, yar agottú uggwá horof giyé de ki ba. Ba zibá añára niki ada óibo hoiyí, ibá duno huñçor gila hissáttu, yáni biza hissáttu hoiyí. Zeénekká ba ada goijjé de añára keéngorí ba duno huñçor biza hissáttu hoiyí. Ala mim zibá niyalaibo, ibá óilde ki duno huñçor fona hissá. Ba niyalaibar torika hoó de ki agottú nisor gánore kissú age engori giya gorí do, yián dunuwa huñç, ba niyalaibar torika óilde ki, yián nisor gán, yián oror gán, nisor gánore kissú age théli do, oror gán aste gorí félai do. Engori. Ba, lekin mim zibá niyalaibo, ibá óilde ki duno huñçor fona hissáttu niyalaibo de. Zeénekká mim, mim, mim niyalaibar cómot mazé nakor mazé abas no zaibo. Mim. Cólo age. Yá baade nun, nun. Zibá niki or gadda gadda asé, yá, er lagibo de. Nun. Huñçor gula gula. Yá baade waw. Hodún no fore de wa. Wa no. Waw. Jobke kaidar mazé lekká táke de ki, engori lekká táke yá. Waw. Te ibáre engori ada gora zaibo. Yá baade ha, añára yar agottú hoiyí de ki, uggwá asé bari ha, zibá niki holokor maddangattú niyalaibo, ar uggwá asé ki ha, zibá niyalaibo, ibá holokor cúruttu niyalaibo. Yá baade hamza, hamza. Ibá yá asán. Yá baade ya zibá niki niyalaibo. Ibá óilde ki, yar agottú duwá hórof giyói, jim, zubanor maddangan or tarol mazé lagibo, yá baade cín giyói, cín ada goríbar torika yó giyói, ke, zubanor maddangan or tarol mazé bazibo, ya yó, ya niyalaibo de óde zubanor maddangan or tarol agam, or tarol mazé lagibo. Zeénekká ya, Íbaré hoóde, eré hoóde cótiya bóli hoó, mani cóñçoya, ar uggúa asé de ki dhoóñriya, zenika onora soón. Dunúwan de ya, dunúwa Kuran mazé estemal óiye de tolla, siyar mazé yó diyé de. Te ibáre hoóde ki ya, ada goríbar torika uggúa, lekin hotár mazé aiyé de ki ibáre cóñçoya bóli hoó, ibáre dhoóñriya bóli hoó. Añára hotár mazé lamba ya hoóde re. Tar motto, ehón de onora ziín hoiyí ín óilde ki, hár uggúar mokórojoré añára zubanor, asán zuban, en no de ki hár ekkán mokóroj hoiyí, lekin añáttu zeddúr onorá buzábar asán torika laiggé, añí uddúr asán torika mazé buzáiyi, ar motto fúnon, cúndor gorí saá de. Alif, ba, foóila lagaibá, honó uggúa hórofor ada goríbar torika óilde foóila cúruttu zaga yíanor mazé lago, lagai baade, tói baade hórof íbaré ki goró? Ada goró. Enika alifor ada goríbar cúndor gorí soón. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, ho, dal, zal, ro, za, sin, shin, sad, zad, ta, za, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, hamza, ya, ya. Tengori onora cúndor gorí mock goron. Yar age cúrute hoiyí de ki, osóre di onora de hórof inor cúndor gorí sóhi talaffuzor sáte zodi onora ada gorí faijjón, tóile motor age cíkibolla hono hoódde Kuran de hádis ziniki foribar muckil no, hono muckil no. Ze Allar nobi nobuwotor elan goijjé de, nobuwot faiyé de hoóñtte 40 bosóror mazé. Te ziín niki Allar nobiye ahéri umor foijjonto Kuranore cíkke, enika sáhaba ziín niki iman ainné, iín hono cóñço tator iman ainné de no, biya goijjá, ítara e sáhadi fuain beggín óigiyoi, nati futi dikké, yétte Kuran nazil óiye de, lekin ítarar dilor mazé teçob accíl Kuranore cíkibolla, totolla ítara joldi uggúa ayat nazil óile dhác gorí Allar nobir hásot, ya Allah ke Rosul, hono uggúa ayat nazil óile dhác gorí, ítarattu muhábbot accíl, Allah de Allar Rosulor muhábbot accíl, Kuran loi ítarar dil lagai accíl. Ótolla hono hoódde Kuran cíki no fare buli, cádi baade yó cíki fare, buroi baade yó cíkibar, cíkaibolla hono umor kaid nai. One zeéñtte hoóto aijja aile de online or zomana cíki fariba. Te ummid gorómor sobok ibá onorattu buzánot aiccé buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.